Ami husi Partidu CNRT afilia ba Partidu PLP. Viva PLP! Viva Taur Matan Ruak! Viva Lori Kubuka Di'ak Funan! Viva Faturasa! Viva PLP! Mai ita salva! Mai ita salva! Ami husi Partidu CNRT afilia ba Partidu PLP. Ami ne'ebé ohin loron halibur malu iha ne'e, durante sai militante CNRT ativu, sustenta votus kada eleisaun, maibé ohin loron sábadu, loron 8 fulan Agostu, tinan 2026, deklara aberta ba públiku katak: Ida, ami hahú ohin ba oin la'ós ona militante Partidu CNRT nian. Hakarak ho fuan ho laran liuhusi movimentu Lori Kubuka Di'ak Funan, hodi fó apoiu ba Partidu Libertasaun Populár ne'ebé lidera husi ami-nia maun, aman rai Timor, Sua Exelénsia Jenerál Taur Matan Ruak. Rua, ami durante haree nonu governu ne'ebé lidera ukun husi Partidu CNRT ne'ebé ami rasik mak sustenta votus ba, hodi hetan ukun, ikus mai la hetan tratamentu ne'ebé di'ak ba ami no povu Faturase oan, ne'ebé ami rasik mak organiza hodi fó votus ba. Maibé halo promesa falsu mak barak. Ukun tuir família nian de'it, hasa'e taxa la haree ba povu nia moris, hasa'e foos nia folin ne'ebé sa'e ba beibeik, fahe projetu ba família, hakiak máfia sira, sobu setór justisa, edukasaun no saúde ne'ebé sai fraku ba beibeik no seluk-seluk tan. Tolu, ami hili Partidu Libertasaun Populár liuhusi movimentu Lori Kubuka Di'ak Funan, tanba haree programa ne'ebé Partidu Libertasaun nian di'ak tebes no tuir duni ami ki'ik povu sira-nian esperansa moris di'ak. Haat, ami mós agradese ba movimentu Lori Kubuka Di'ak Funan ne'ebé ho esforsu tomak hodi bele organiza ona ami, hodi fó apoiu ba Partidu Libertasaun Populár, hikis kosar ba moris di'ak. Viva Faturase! Viva Tabae! Viva movimentu Lori Kubuka Di'ak Funan! Viva PLP! Viva! Oke, belun Na'in-rua hamriik hamutuk ne'e, ita entrega atributu direta husi ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Foto hamutuk. Belun Na'in-rua bele hamriik mai ona, ya. Bandeira ne'e bele loke, belun Na'in-rua. Obrigadu, bele tuur fila fali. Iya, belun sira, ita basa liman maka'as liután. Dala ida tan. Viva PLP! Viva Jenerál Taur Matan Ruak! Viva Faturase! Faturase ne'e tenke viva maka'as, kan? Obrigadu ba. la'o halimar hamutuk ho belun Loriku Buka Difuna. Luta-na'in polítiku hamutuk salva Timor. Mai ita hotu lori susesu ba futuru hamutuk ho belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Agora ita belun sira bele prepara an, tuirmai hamriik, depois ita tomada de posse. Estrutura sira ne'ebé maka orsida toma posse, hamriik hotu, ho belun Loriku Buka Difuna sira bele hamriik hotu. Ami husu belun boot. Di'ak, antes de permite atu fó posse ba ita-nia estrutura munisípiu iha aldeia suku Patrasa, no mós ba movimentu Loriku Buka Difuna, permite ha'u husu lisensa ba prezidente do partidu, no mós estrutura tomak, atu bele to'o posse ba ita-nia belun sira. Di'ak. Posse no juramentu. Haktuir desizaun iha partidu PLP nivel munisípiu nian, nune'e fó posse ba belun sira hotu nu'udar estrutura nivel aldeia, suku, postu, munisípiu no órgaun asosiadu movimentu no brigada sira hanesan matadalan ida hodi kompromete an atu serbí povu no nasaun Timor-Leste, hodi luta tuir filozofia Partidu Libertasaun Populár, PLP nian. Hamutuk husik kosar ba moris di'ak, Nai Maromak ita-nia eroi no rai lulik Timor mak sai sasin ba ita hotu. Tuirmai, juramentu. Ha'u, jura ba Nai Maromak no ba eroi funu-na'in sira no ba matebian rai lulik Timor nian, ho ha'u-nia onra rasik katak ha'u sei hakru'uk ba lei no tane aas, valores no prinsípiu sira husi Partidu Libertasaun Populár, hodi hatutan espíritu funu nian, progresu dezenvolvimentu nasionál ne'ebé justu no inkluzivu, hodi liberta povu hosi kiak no mukit, husik kosar ba moris di'ak, hosi povu, ho povu, no liberta povu. Posse ida-ne'e ba ita-boot sira atu serbí no servisu hatutan 2027 to'o 2028, fiar katak Loriku Buka Difuna ho estrutura suku sira habelar suku Patrasa iha ne'e, votus ne'ebé maka iha tinan kotuk 24 tenke sa'e ba hira? Tenke sa'e to'o tarjetu ne'ebé mak ita hotu hakarak. Bele ka lae? Obrigadu, obrigadu ba dala ida tan. Viva PLP! Viva Taur Matan Ruak! Viva Loriku Buka Difuna! Viva Patrasa! Viva PLP! Mai ita salva! Mai ita salva! Obrigadu. Obrigadu. Obrigadu ba.